Heoi anō, kia ora tātou. Me kī, kua kite koutou, kua rongo koutou ngā kōrero e pā ana ki te te kuia nei, tō tātou tipuna a Tuini. Hoi anō, me kī, mā ngā kōrero e kōrerotia ōna rekatanga, ōna mahi e kīia nei te tito waiata i waenganui i a mātou i roto o Tokomaru. All I like to say is 1910 Nanny Tuini was born, 2010 we get this tohu on her behalf. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou. Tama, kia ora hoki koe e tama, e manaaki nei tēnei kaupapa me kī mō tātou katoa, ko koe me ō kaiwhakahaere, tēnā koutou, ā tātou i haramai nei te whakanui i tēnei pō, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa.